Because na constitution. Ëkën ya ka lu. Theory. Hey, mai jida, mai jida. Ba thiëc thok tök. Ma ye la de Medanduic, këde lɛ̈k kɔc kë bï rɔt lɔ Medanduic da. We cak muɔ̈th we baai, ku jël a we kɔc daai. Medan acuc guiir, Medan adik. Ai. So, Medan dië wär aköl, ë cïn, ya köl agɔk ake cï wiir thïn kën raan cɔl Makuën Akec. Ku yïden ë bï dik. So, kë tɔ̈ wɔ thïn aköl ë pol Bor County, wɔ tɔ̈ wɔ cï tuɔ̈m miɛr. So, an baai bɛ̈n ya muɔ̈th, ku wɔ wɔ cï tuɛny manë. Ku kë liɛl ë leŋ diɛɛr thïn man jiɛm wɔ. Lok, lok, tuk, bak, nyuɔ̈ny, nyuɔ̈ny. Ka Bor County atuɛny, ala leŋ diɛɛr wɔ. Leŋ ale diɛɛr, lok, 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 ala kar. Leŋ ale diɛɛr. Leŋ ale diɛɛr. Wan yɔn ne ina ding de. Wan. Kɔn wɔ jala mia. Wa bi cath amär raan adöŋ de. Bor County atuɛny, ala leŋ diɛɛr. Bor County atuɛny. Akɔc Bor County, akɔc Macol, kën leadership Macol. Kek ka piɔ̈th miɛr. Yïn abï dödö 24, yïn ayaŋ Mabor. Ake röth thii Bor County ja tïŋ, ku röth thii kɔc aŋot ciën. Leŋ ale diɛɛr. Wa, röth thii. Kurbol. Kurbol aku. Tuany wek alɔ medani. Dɔ̈k adut aba. Lueel raan diɛ̈. Ee yen we baai. Ee yen we baai, we cuk muɔ̈th arëët, we cuk leec. Kënë ke Bor County, ke group Macol. Yen ke group wɔ, group wɔ anɔŋ wɔ riɛɛr, yen wɔ tɔ̈ medani. Ɛn ke wan Majök. Ya luel wɔ mïth piɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, wɔ tɔ̈ Bor County. Wɔ lɔ medani, ku lɔ pol, ka juëc piɛth atɔ̈ kööl. Wala medani panda. Wala dir le. Jura yet, komando. Kat, chara kat, fi shirkat. Lenga tuai panda. Rem ni ka bote. Abo ye. Loke video share. Lenga luku dier. Lenga yang. Ayam ëbɛ̈n de 24. Wacë döŋ anïn ke ŋuan. Bäny ke Bor County. Abäny Bor County. Apiɛth miɛt leŋ ale diɛɛr. Leŋ Bor County. Leŋ Bor County, luɔ̈kï video share. Leŋ ale diɛɛr panda. Wala tër cɔl Medan Karaba. Ku kaman abɛ̈n miati. Wɛ̈t ka liap, abɛ̈n miati. So, ku na bï bɛ̈n miati, ka bï ke loor. Cï lɔ në cï ke luɛl thïn. So, ka ka tënë ciën, abäny ke Bor County. Ku ka tɔ̈ tueŋ ë diäär thii ke Bor County. Ke ka la diɛɛr leŋ. Ku ke leŋ wïr bï bɛ̈n mia yom thïn. Ka pol wɛ̈kë. Ayam Abor abɛ̈n mia köl, Zakayo. Ayam Abor abɛ̈n mia köl. Ayam Abor abɛ̈n mia köl. Aiwa. Bor County. Röth thii aku tueŋ panda. Bor Town kënë. Lek ala lɔ thïn panda, de cɔl Medan Karaba. En ke power station en Medan cɔl kënë. Aya Mabor abɔ̈ miäk, wek kɔc gät piny. Ku Aliap abɔ̈ miäti, ku kɔ̈k abï nhïïm bɛ̈n miäk köl. Ku na ye raan kɔ̈k ba daai, ba bï daai wïr yadë. Yïn ba yïr. Ba lɔ wär raan dï lɔ. Ka ke jäl thok nya, acï rɔt looi këde jäl thok arëët. Ke jɔ bɛ̈n ë gurum dɛn akuma. Akuma, akuma. Acïn kë wɛ̈r akuma, cï ba nɔŋ kɔc lɔ tiɔp. Cï thom tɛ̈m nɔm ya wo yïn, aliu kïn, acie ka tɔ̈, acie ka tɔ̈. Aŋö loi, le leŋ diɛɛr ala ŋö looi? Leŋ adë. Leŋ adë. Bäk nhïïm, bäk nhïïm. Ka dït ɛn. Lo, lo, yuek. Lui video share. Yeŋö luel ba raan bɛ̈n wäduda? Ɛn ŋa cɔl Awajök. An raan baai, baai dït. Baai dït, yen anɔŋ yïr. An wël piɔ̈u arëët kë cïn löŋ paan Bor. Ake kɔɔr bï määr, ku e lueth ka kɔɔr bï yï nyaai. Yen yɔ̈k miɔɔc kɔɔr, wek ke cï määr wäär ku rin paan Bor duɔ̈kkë kuc looi. Ama na ca lɔ dhuk Bor County. An wël tɔ̈ kööl an cï ciɛm an cï piɔ̈u lɔ yum. Ee yen apiɛth. Wäär yen kɔc määr, yen ke ca kɔɔr. Ee yen apiɛth. Bor Town kën panda. Lɔkë video share. Ba la daai leŋ. Lɔkë video share, we mïth paan Bor, ba la daai leŋ. Leŋ ala thiäŋ, leŋ agɔl man from yom thinin agut yom ajima. Leŋ abï diɛɛr në paan cɔl Bor Town. Adam leŋ. Lɔkë video share. Lɔkë video share we mïth paan Bor. Ba daai leŋ mïth paan Bor. What? What? Nyaŋ Aluel Akuei. Leŋ adiɛɛr ahead of the 24. Ayam Abor abɔ̈ miäk kun. Ku kek aa bɛ̈ny Ayam Abor akë. Jamadun. Mari thɛɛr. War, war, war. Wɛ̈r kɔc kë ya lueel. An Awajök, an raan Bor County, an thɔn Bor County, wɛ̈r kɔc kë ya lueel. Yöŋ le, Ayam Abor bï na lɛ̈k kɔc da. Ayam Abor abɔ̈ miäk kööl. Yen ke thɔn Bor County. Ande. Cï lɔ bï raan pei la ŋɔ̈ɔ̈r. Lɔkë video share. Go, go! Yom alë kɔc daai mɛn. Ba lɛ kɔc daai Bor County kënë. Bor County ë tuur wei man ë kɔc cin. Man ke ba lɛ kɔc daai kënë Bor County. Wek ca muɔ̈th wek Bor County. Woi Bor, wek Bor County kë tɔ̈ ënë, kë pol. Aman wek ca muɔ̈th yïn bɛ̈ny. Akë luɛl ke, ee duel wäär ku luel raan thii aliu. Wa yäŋ dït pan Bor, yuïr pan Bor ke, ka wɔ ke nyuth yuïr pan Bor. Bɛ̈n, kë jël yuïr manë, ë pan Bor ke nyuth en. Yïn raan wäär jam liu kɔ̈u pan Bor ke aa ca ŋen. Anɛŋ ba bɛ lueel, yïn ba jäl der ë dor. Wan wo. Aluel wɛ̈t, wɛ̈t luel. Wɛ̈t ku ke diäk warɛɛku. Luɔc ku mara wajek. Luɔc ku mara kurthian. Dït aka yuel ma cek athiër. Të rɔɔc nɔm mɔc apak. An ke ŋaŋ ma biör ŋaŋ. Ke puɔl ë lïïr paan Bor. Ë Bor County. Bor County manë. Ë jäl mat. Yen ka yen wɔ pol. Löŋ wäär yuku lueel. Lueel ku wɔɔk. Wɔ cï kör yï theet cïn kë looi. Kënë ke looi ku. Wɔ ye looi tui. Acie looi abac. Wɛ̈ɛ̈r yen ke jäl piŋ manë. Yen ka jiël mïthkë, yen ka puɔl keek, can ye jäl ye. Wɛ̈ɛ̈r ka puɔl wɔk miɛr piɔ̈u, ku jiël aa yïr ayaŋ ma Bor, ka ke ka dït wɔk keek, can yïr abï la thïn. Lëkë pɛ̈n ka yakda, ayaŋ ma Bor bï na lëkë da. Ayaŋ ma Bor abɔ pɛɛny 20, yen ka ben bɛ̈n baai tënë. Ka bä lɔ miäkdu. Abɛ̈n miäkdu. Information. Aiwa. Yöŋ wɛ̈ɛ̈r du luel, wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r ku da. Ba lueel an nyal du. Kënë ke Bor County kën. Bor County, wek kɔc daai piny thok. Acie yic mar. Ku thil Bor County ke thiak, ke ka tɔ̈ tënë ke thiak. Ëlë raan jɔ dhiɛɛi Juba cï man ayaŋ ma Bor raan cï lual ma wun. Ka bɔ̈ miäk. Paro thiik pan Bor ke thiak, ku bäŋ ca cäŋ naai. An jam rɛu luɛl, kɔc jam wäär Facebook nyin, acïn kë tɔ̈ Bor County. Idara londe looi thok kalas. Ayen an jam ŋic aku tiit ë yuït awën, Awerial County. Yen akuma Bor County nyic manë. Kë wäär yuku lueel, acu jäl, acie akuma looi ku acu jäl gam. Yen ke jiël yïn kɔc nyïn ke pol, ku alaŋ kɔ̈k ke päk kɔc wäär, ku ka ke jäl jɔɔny manë. Ayen yuït ayaŋ ma Bor, yen ka jiël kɔc pol Bor County acie yïn mar. Mar. Wek ca muɔ̈th. Ɛn Thɔn Majak. Yen, këdï ë miɛt piɔ̈u, ë miɛt piɔ̈u aba lueel. Yen raan daai lɔc muk keke, acie lɔc ke tɔŋ, a lɔc ke miɛt piɔ̈u. Man wɔ diɛɛr bul, wɔ cï piɔ̈u miɛt, ë diɛɛr luɛɛl, wɔ cï. Ye miɛt raan bï la thïk thok, la thïk thok bï. Ruthik, ruthik. Ke wɛ̈tdu. Kë ba luel ke kɔc pan Bor. Raan cɔl Agäu Moc Tɔŋ. Kar ba luel ke koor abac. Ku cɔl yuïr. Kɔc ke gɔl aa kɔc pan Bor. Ku lek yï thïn. Kɔc ke pan Victoria. Ke kɔc ke diäk ke aa ke gɔl yuïr. Yuk luel yuïr ë këda. Kë yuk luel wäär, yuk luel, ë? Wuɔɔk. Ku wɔ ye kɔc pan Bor. Kɔc kääc aa kɔc ke diäk. Ë Bor County, ku Twic East, ku Duk, kek aa kääc. Yen man cï rɔt lëu yïn piny nɔm, ayak piɛth. Can kë cɔl association, ë raan nɔŋ en, yen ke ye looi. Na ye yuïr, cïn bä association can bä bï yuïr. Ku na cï yuïr, ka association acï looi. Ee kënë ke bä lɛ̈k piny nɔm. Wek piny nɔm, kënë yuku lueel ë thök. Aba ke jäl lɛ̈k ŋu bï rɔt lɔ yom Sabit? Yom Sabit, kööl bï bɛ̈n, ayuku lueel piny nɔm abuk jäl lɛ̈k. Abuk jäl lueel këdɛn wäär, atɔ̈ ya. Yuïr, atɔ̈ yom Sabit. Cï man wäär cïn wɔ ke lueel ku wɔ ye kɔc Bor County. Yuïr Bor County atɔ̈ ya. Yom Sabit. Yen apiɛth ca leec. Yïn ca leec. Kɔc abï daai leŋ. En ke leŋ kën panda, leŋ adiɛɛr. Thik baidït. jɔl a tök man. Kualek, kualek, kualek. An ke Macol. Ya looi Madiŋ Aliɛr ka kuak. An raan jam bäny Madiŋ Jɔl. Ke muɔc thok thaar. Harakat fi shirkat. Hey, hey. Erandi, harakat fi shirkat. Kol Nyaŋdït. Kol Nyaŋdït. Wadi Kol Nyaŋ, kuany ma. Lɛ̈k Adam panda. Share the video. Kol Nyaŋdït. Bɛ̈ny Bor County. Bɛ̈ny Bor, ë cɔl Bor County atɔ̈ ka. Ë ke yen ke wa tök na jiëk kul. Awar biɔ̈ɔ̈k, awar biɔ̈ɔ̈k bada. Liu Bor acie baai, ala liu ku Bor acie baai. Hey, hey. Hey, ama bal ka batu. Hey, hey. I don't think we're Marir ke Baidït. Lëŋ again. Baŋin. Banyilin. Hey. Ka kurbon. Commando. Chief of General Staff. Ca jal tïŋ atak ë gai nɔm. Nɛp dal bɔ̈ miäkul. Aya wa Bor bɔ̈ miäkul. Ku riɛl ë ke tök da. La raandu bï na ai thic. Aya wa Bor bï. John. Yual acï tïŋ ënë ayï moth ku dual. Ŋa? Yual, Yual er jök. An, Yual er jök. Yual er jök, ma, can amuɔny Bor. Ma, yök yïn ma, amuɔny Bor, ma Bor. Piɔ̈u miɛt, lɔ alëk looi. Ayak ayuɛ̈r, ayak ayuɛ̈r, këdäŋ. Paan Bor, leŋ ë thök. Ayo, moc wei. Ka raan. Moi, moi, moi. Diŋ Aŋeth Aŋony ca muɔ̈th panda, pan Bor këdië leŋ. Yurop tɔ̈ yom Thibit. Kaman abɛ̈n miäk köl nɔŋ kɔc bɛ̈n miäk. Kaman abï nɔŋ kɔc bɛ̈n miäk tï. Agut yom ajima, agut jal athïn. Aleŋ Adiɛɛr man Bor Town, akɔc Bor County ake. Ba bäny ku röt piny. Bara ya gɔ̈ɔ̈r piny dun nyaŋ. Bor Asili Media. Bor Asili Media. Ye këdu? Share the video, like, comment and follow us. We're live in Bor. Rekër kɔc Bor County panda. Niaje, niaje. Happening in Bor. Wɔ live të cɔl Bor Town. Bor Town. Bor Town. Bor County. Ke raan nɔŋ liel yɔn. Ee raan ë cï rɔm rɔm dɛ. Ka muɔi, de bol. Fadan, fadan. Oh, Dudu. Yaje. Dudu, niambie. Umekuja siku gani? Leo. Aŋot. Lɔr, lɔr yela du. Lɔr, lɔr yela. It's happening in Bor Town, panda. Ke raan cɔl Ayom Ajuk. Riaŋ. Ya, je. Kudual, kudual, kudual. Aduɔ̈c cie kuöc. Aduɔ̈c cie kuöc moc, en bä la bɛ̈n, moc mut baai. Aduɔ̈c cie kuöc moc, moc. Ka mït ku bei wut. Alɔr bä la bä la mït ku bei thïn. Raan bä kën nyuɔ̈th, akuc ku juan liel. Akuc juan liel. Yï juan liel tɔ̈. Aduɔ̈c cie kuöc moc. Lakin nyɔk ke puɔl, nyɔk ke muɔl wet ke we buk ke puɔl acïn mushkila. Ana wën tiŋ bï jam ë mukul ye ke bɔ̈ yök. Wën a mukul ë pan, ai wën tiŋ raan bï jam bï yök ke bɔ̈ yök. Bara yï luel de mande. Baŋ yuda wan Awerial County, wa kɔc Bor County. Ayɔŋ dɛn apiɛth wan Awerial County. Dɛn ayɔŋ dɔ̈ɔ̈r. La raan dun mop cïn Bor County, raan thïn dun yïn jal. Yan jal jam ë baŋ agak. Jal wai moc cul ba moc baŋ agak. Anɔŋ dït ë cɔl awun ë. Tɔ̈ cïn cï thïn. Cï wär ayiëk yiëk RPG muɔi diäär cï tim ke yöl. Ɣɔn acie bɛ gäu, këdan yuk looi buk ai looi lë meth. Aɣɛc Bor kënë, acie jurde, ca guɔ tïŋ. Ee anyar cï yɔl tɛɛm ee. Luɛlkï ba lek wën ke diäär bï bï abɛ̈n. Luɛlkï. Raan ba kër nyuɔ̈th abï gum jual yen. Ëtë. Wa jil mit. Ëtë. Akën nɛn wan wa Bor. Kaman kuɔn bïk na, kaman kuɔn bïk na. Abï bɛ̈n. Wën cï wa kaman jal ca bɔ̈ wa bɔ̈. Wën tiŋ be riɔ̈ɔ̈k abï gum jual yen. Abï lur muɔɔr ë gön ku be cul. Ton ton. Ton be lur muɔɔr ë jë. Yïn a gön ku be cul. Oh, wɛ̈t rac. Ton ton. Hello, cɛn ba lur muɔɔr ë gul be cul. Wala kɔc Bor County arac thok wala. Hey. Ta din dun riir inda. Ana jɛ raan rɛ̈ɛ̈r aba ya cïn, ana më döŋ cïn yuar. Raan të diäk dhoŋ ana ye yur aya. Ana yɔr wek 85. 85 na yɔr wek. Akuc wa thii, wek riɛr run wan moc wa baai. Na kɔc thöŋ adhetem. De, ton ton. Ku duɔ̈ɔ̈r awek kuɛth karac. Loku nɔ ban. Pan Bor ler nɔ gen. Pan Bor nɔŋ diɛn ë la thïn, ku Bor ka ndï ke foundation. Aluel ba la tuɔl wɛ̈ɛ̈r ke yïn mou. Ku jany jɔŋ. Ton ton. Woo! Ani. Atɔ̈ lon ayi cuti yen ka. Pan cuti atɔ̈. Raan cuti be tɔ̈ wën ye cɔl Sunday Akur atɔ̈. Ŋa liu ku na Lual Mawut. Lual Mawut atɔ̈. Acï be däm man. Yen ke gur yuda kën ɣɔn kek. Ke lek yï thet. Man ë Lual atɔ̈ cuti. Many ba muɔi awäl bï, many bï woi man ka bï nɔn raan bï tïŋ. Na raan bï tïŋ. Many Bor County acie woi. Ye yïn ye ŋa man? Ë raan ke cɔl Bor Wrestling Media. Ke wäär yuk man ke yï rɔt dhiɛl de man. Akɔc Bor County. Akɔc Bor County. Aka tɔ̈ live man. Kɔc Bor County aca tɛ̈r. Wa ca tɛ̈r wa cie ka ye kuɔth wuŋ alɛi. Buk la rueth. Adhil ben baai ka cath. Wɔ kënë kuɔth wɔ ŋalɛi. Ayen apuɔth. Amïth ke paan ka cath, acï ka ye kuɔth wɔ ŋalɛi. Ca dïr thïk kɔ̈k. Wɔ ye live të cɔl Bor Town. Kɔc aa ke tïŋdiɛ̈ leŋ ke aa kɔc Bor County, kek ka ke bï nɔŋ yuïr nhiaar ë yom Asibit. Amar acï cɔl nhiaar, ku aa mɛnh paan Bor ëbɛ̈n tɔ̈ piny nɔm ëbɛ̈n. Acï yɔ̈ɔ̈k, kïn ye mɛnh paan Bor. Ku nɔŋ këdun tɔ̈ bïn kaman nyuɔɔc. Ke yïn, nambadu aba gat piny, ku abï yen bɛ̈nydun Bor County tëdun tɛ̈n thïn. Atɔ̈ Juba ke bɛ̈nydun Bor County atɔ̈ Juba. Atɔ̈ Bor ënë bɛ̈nydun Bor County atɔ̈ Bor. Tɔ̈ Australia bɛ̈nydun Bor County atɔ̈ Australia. So ke ke tɔ̈ kën. Bor County abï kaman lor miati. Kaman abɛ̈n miati. Kaman ke Bor County abɔ̈ miati panda. Bor Town ɣöt. Live de tɔ̈ kɔn. Wala lo interview. Interview. Luel rɔt akɔ̈ diäŋ thiëëk. Apiɛth ɣɔn ke thiëëdït, yen agut anyuɔl. Ɛn tɔ̈ cäär man kuan cï gäi ɛn kɔc ŋiɛ̈n ke kat cäär yen ka kɔɔr ba thiëëc raan kamera yöŋ loi rɔt. Yen kɔc tɔ̈, yen kɔc kaar raan bɛ lɔ kër diɛɛr ka yaaŋ. Ŋu cï kɔc cie yuïr, ŋu yïn yïn raan kamera? Gua kɔc cie yuïr, ai fans. Ku jɔl a kɔc yuïr atɔ̈ thïn, adiɛl leŋ. Kë bï rɔt looi ke yïn raandiɛ̈. Wɔ bï nɔŋ yuïr yom Sibit. Okay. Yuïr Ayaŋ Mabor kenë Awol Ajuɔŋ. Ku yuïr abɔ̈ rin ke Bor County, ku Awerial County. So man yen tik röt thii ajuëër röt, ku yuïr bï bɛ̈n miäk yom Sibit. Okay. Ku kaman abɛ̈n miäk tï. Yöŋ luɛldu kënë Bor County miäk yom Sibit. Ayen, kë piɛth arëët yuïr ka tït, ku ɛn akɔɔr ba jäl, man ɛn atït, man ɛn ba lɔ Pakistan. Aiwa. Yïn a yuïr can piŋ tɔ̈. Yen ke ɛn jɔ rɛ̈ɛ̈r ë jäl në cï council. Yuïr ya jäl kɔɔr ba thiëc tɔ̈ cï tän, yen cïn piny nɔm ë yuïr. Ka nɛŋ thiɛth acï lur yuïr. Yuïr atɔ̈, yuïr atɔ̈ raan bë lɛ̈k yïn kënë, raan töŋ Bor County kënë. Tonton. Yïn raan jal thiëc thok abï jal abɛ̈ɛ̈r. Ë raan Bor County. Adiɛr ke ta baai Bor County. Foundation yen ke diɛr ke ta. So yïn dɛn adiawa ni bï cï bï nyiɛɛi. Kan ya kur man ë jäl kɔ̈u bɛ̈n tɔ̈ yïn ka yöc ni ma bɛ̈n. Piɛth mari raan nyin ke cï röt yïr wal tɔ̈ në ku man në bï wäär Bor yan mari raan ya bɛ̈n ke yök tɔ̈ ke mun në dham ka bɛ̈n ke cï luel ke cï ɣöök. Tɔ̈ mari yïr kuɔn yïn de man. Yïr raan 21. Raan 21. Raan ke cï ke baai ŋuan. Abu yï gɔ̈k ku abu yï athɔ̈i raan 21. Ke ka pan Bor ke. Kuɔn de ka de ya ke ŋën. Ai mi rɛ̈ɛ̈r ke cï yïr. Ka jɔl a kër nɔm de. Mari yïr aa ke ŋën ya ke bɔ̈ ka de. Amari ke dhorou aa ke wëë tïn ya ku Ayaŋ Mabor ali tïn bɛ̈r. 21 bï tɔ̈ kɔ̈k ënɔ. Gak, yï 21. Yï gɔ̈k athɔ̈ɔc atɔ̈. Ka cie wɔ bï loc kuɔth man wɔ kuɔth ɛn yïr puɔl. Wɔ bï lë ba lɔ liu cien kɔc lë ca wɔ wɔ lë bu yïr wɔ yïr dɔc gɔl 85. Yïn raan de Ayaŋ Mabor tɔ̈ dhil abɛ̈n miäk dur. Na miäk dhaman cït dhaman ke leŋ abï dɔm miäk në Medan Karaba. Okay. Leŋ abï tɔ̈ në. So ku röt thiëëk diɛŋ bï pol abï pol. So Ayaŋ Mabor tɔ̈ dhil ku ka bï yïr yom Sibit. Yïn raan daai ku kuc man ba yak bï yïr, Ayaŋ Mabor ayuɛ̈r yom Sibit. So ku kaman abɔ̈ miäk köl ku miäk tï. Ka bï ke gɔl ëbɛ̈n. Wɔ Bor County. Ada wɔ cï kuɔth ke wɔ ŋa lɛc. Cï man woŋ cï man thok man ë la kuɔth, dan akäl cï man thok ë la kuɔth tëde. Aye kuc ë man ë cï man. So wɔ cï lë bɔ kuɔth wɔ ŋa lɛc. Wɔ de kuɔth wɔ tɔ̈ mɛr wɔ nyök. Ku duɔ̈r wɔ kuɛth karac. Raan nyaŋ nyol thok. Oh, aye na, jɔl wɛ̈tdu lueel acän, yïn ca jɔp apiɛth. Yöŋ wɛ̈tdu lueel yic. Ca piŋ aluel atɔ̈ yïr Ayaŋ Mabor. Ai. Yïr Ayaŋ Mabor amit raan ëbɛ̈n piɔ̈u. Ë tɔ̈. Yï daai ke ka mär yïr manë. Awäl nya juɔ̈ŋ en ke mär yïr paan Aliau. Ma Ayaŋ Mabor ke mär yïr paan. Ku yït en ayuk kɔɔr bï yïr ke yïr piɛth. Ayuk lëu we baai we kɔn naŋ ë thiëëth cï lur we yiic. Yen we kɔɔr ba yïr riöök, kɔn ŋɛk kɔn thiëëth de tɔ̈u, kɔn ayaŋ dɛn Ayaŋ Mabor kɔn ke yuɛ̈r dɔ̈ɔ̈r. Yen ke ku lëu piny, wën ke ku lëu we kɔc cï röt jam yak, ai wo yïr, ai wo wäär acie akër yïr. Ee akër akuma, ku na cï rɔt jäl bɛ yïr, yïr cï ai wo ke yeŋu jiɛl kɔɔr. Wo kënë ajël we kɔc ke wai ke röt piny, ku cak ayaŋ ke lɔ dɔ̈ɔ̈r. Wën ke wël ba lɛ piny nɔm ke kënë. Wek cak ke leec. But ni woi duc, because sometimes nɔŋ kura bï puɔl, ka dai kɔn analyze. So, ni lon yïn a tïŋ thïn, kam aya kën Awol yic Ajuɔŋ, acak woi cin ëbɛ̈n, ca ya kɔn yök yuɛ̈r, ku Awol Ajuɔŋ aca kɔn yök yuɛ̈r. Yïn ee raan Bor County. Yïn bï rɔt lueel yïn raan Pano man, eeŋa luɔi support? Ku yeŋö yïn a support? Yen në lɔŋ nyiëc yuir. Ayaŋ Mabor kën Awol Nyajuɔŋ amiri. Ku keek, kë tɔ̈ ë piriit ka tɔ̈ kamden. Ë raan yen cï wut kɔn tääu en ke raan ya nyin ke bï ŋɛk yuir, ku man wa cu cä luel alë. Ayak kën ka yuth walic, ku acä luel awalic ka yuth ayak. Ë raan nyin apɛl alë yen ke raan yen ka bï raan yuir. Can kek amari yïr ëbɛ̈n. Ku kek a luɔi ke pan an panden, especially ayak an pande, lakin në kamden. Kë tï ë raan dɛ ë Juda taban kë cï yök nyin cɔl Awol Nyajuɔŋ. Ai marir ŋö nhial ca luel akë dɛn ayila. Ku lok wɔ tɛ̈ walam nhial. Ku man ë marir kë yuɛ̈r kën yen. Akek aa kɔc yuth en abï piath arëët. Në lɔŋda, yïn ca thiëc nhial ku luel, yï pan ŋa? An pan kɔc yuth taban. An pan kɔc yuth. Whether ye raan tɔ̈ në ku ye marir, marir en ke raan dia. En ke raandu. En ke raan dia. Cak bɛ lɔ ye marir tɔ̈ tëdä, tɔ̈ ɣön kök pei cie Junub en. Ke raan dia ke raan pan marir en ke raan kɔc kën en. Marir rɔt lueel ëtök, acie kɔc wan yen. Marir jam an marir kɔc. Rɔt riɛl ë ku ye yur mïth kë yuër ku yuët. Ë ku ye yur kɔc dït kë yuët, acie ku lueel ye marir. Ca ye gam kën acie marir dia. Raan cï piny nɔm gam ke raan kɔc kën en. Anɔŋ kɔc jam la Bor County akäc nhial la piɛth lëk thok da Bor County lon tɛ̈ tɛ̈ piny ye kam ka nɔŋ ka loi röt piny lëk. Ee lueth bï kë ye lueel ë tï. Taban baai ënɔŋ acï miɔ̈l agäk. Ku kë yï ŋɛk lueel na yök acï miɔ̈l kë jam. Ba cï miɔ̈l yök, ke bï ye miɔ̈l kudun kë cï raan lueel, ba ye miɔ̈l ëbɛ̈n, cï tɔ̈ ya. Ke kɔc diäŋ ka cie ke ye Bor. Na ye raan piɔ̈u naŋ tëden ye wo yen kɔn bï la thïn ënɔŋ ku den ë tɔ̈ roŋde. Kë raan, ayuk lɛ̈k ë kɔn kɔ̈ɔ̈c yïn bï jal jäl run, ku dun jël ë run, nɛŋ en bɔ̈ dun ë tɔ̈. Ku ka cïn kë yuk ŋiɛ̈n ke yï kë liëp kɔc nhïïm ka thii ka cï ŋadï aka yeke juëër cït kɔc yuk bäny thok. Ku mëë dan ɛn acïn kɔɔr bäny thïn, ë marir ë ka kɔc yuk ke support yuk juëër. Ku na ye raan jam ë kërë bäny, raan bɛ̈ny den, kɔn kɔc kɔn yï dɛn ke lɔ. Lɔ tueŋ. So yen ke ya luel, acï piny nɔm. Ku luel, na dɛ̈k Bor, käc nhial yïr abï riääk, acï bï riɔ̈ɔ̈k yïr. Yïr dɛn atɔ̈ ke cï rɔt confirm. Na cï naŋ ka ya ke piŋ, bï ŋɛk lɔ live, cï man ca lɔ live. Alë bï luel man aman cïn lɔ live. Ee kë riääk yïr kɔn bï luel, aliu thïn. Agut raan dɛ̈ ba yöm ya, acï bï riɔ̈ɔ̈k yïr. Agut raan cï ke jam yïr abur yök, acï lëu. Kërë paan Bor acï raan tök acï riɔ̈ɔ̈k. Ee Nhialic ka lë bï riɔ̈ɔ̈k, ku acï raan dɛ̈ na dɛ̈k riɔ̈ɔ̈k en. Ku ba yak ke bï tɔ̈ pial ëkööl ke dɛn jiɛm wɔ, ku yï raan cï rɔt yök yï lɛ jam ba riɔ̈ɔ̈k ë. Ka cï da paan Bor them bï riɔ̈ɔ̈k ku acï thuet. Ka cï jɔl a raan en bï jal bï riɔ̈ɔ̈k. Wën ke wël ba lɛ ba. So paan Bor acïn mashakil tɔ̈ thïn, wɔ tɔ̈ dɔ̈ɔ̈r. Dɔ̈ɔ̈r atɔ̈. Anɛ raan ye la lueel raan ka kuc ruɔŋ ŋot kën ba ye dëër kën raan diöök ye tök kën. Rɔt jɔl. Aba raan dɔl bï rɔt jɔl wënde ku acïn ya tɔŋ piny nɔm. Tɔŋ ë raan tɔŋ ë kën. Jɔl wɛ̈tdun akër lueel a wɛ̈t bï ba jam. Akër kë. Ya lɛ̈k wek kɔc naŋ cuɔl ba daai ë yuïr, wek lääu ba bɛ̈n. Cïn mashakil tɔ̈. Na nɛ̈k aya ke ca piŋ wään luel alɔk anäŋ ka ye ke ŋadë, anäŋ ka ye ke muɔc. Taban baai kɔ̈u raan naŋ adï. Anäŋ riööc lueel en ke wään naŋ däŋ ya ke piŋ ye ke muɔc ëlë. Adhäŋ baai kɔ̈u. Ë baai ka ye tuur kɔ̈u. Acïn raan moc en. Ke luel en many ke wään cï mɔ̈k ku cï raan thuɔɔk acï wɛl thok ciëën. Ku ke wɛl ciëën a. Acïn ŋɛn ë cï gam. Lɔ tueŋ, lɔ tueŋ, päl kënë. Ë baai kɔ̈u yen ka ye ŋadë. Adhäŋ wäär acie dhäŋ ke moc kɔc ke röör yï lac. Kɔc ke röt ë baai ke ŋadë naŋ kë cï piŋ cuk kɔ̈k ke ca yeu. Go lɔ piny athiek ciëën, go luel na nɛ tök tɔ̈ ke wɛl ke yïn. Yen ke kë looi wäär kɔc cï raan moc. Aiwa. Yen wek lëu we baai kënë. Wek kɔc cï la lum na dɛ̈ kɔc moc röt Bor. Cï raan moc rɔt. Ë adun thɛɛr dɛn wäär yen ke moc. Ë rɔt ke moc kɔ̈u. Ë rɔt ke moc kɔ̈u. Ku acï raan cï moc. Wek lëu wek. So, acïn kɔ̈k cï rɔt looi. Na cie luel aka naŋ yïn ë kuem nyin. Riɛth aka röt gur adïth atɔ̈. Yen ke kï loi rɔt, ku acie riän bï jël moc. Ku acie riän lɔɔr ë wäär cïn dhaŋ cïn moc ciëën. Go raan riɛi, go jäl ka luel ŋic naŋ abï bɛ̈n. Abï riɛi bï rɔt jäl adɛny kɔ̈u. Anɔŋ raan ye lueel moc ke Madina, lëk ke tërë moc ke thïn, ye cär Makuac ke ye cär Pale. Ke tök ë moc ë Ayul. Yen ya dhil kɔn daai. Ku cär Ater kat. Ku Marɛɛr. Ka ɣön ke moc ke thïn akë. Ku ë rɔt ke moc yic. Ku ë rɔt ke moc yic, ku jɔl a Pagɔ̈k, ka ɣön ke moc ke akë. Acïn raan cï moc Madina. Na yak piŋ yak yïn riööc taban, ë kë meth aye cuöt ë piɔ̈u. Abï lɔ looi cï kë moc lööm, ku wakɔ̈u. Ee kë tök, kë tök looi yï cök, aye wɛl yï nɔm. Yen kë ye rɔt looi, ajök kɔc ë kadï. Ca ram ënë nïn wël nɔm ciëën ënë, riɔ̈c ë bɛ̈n ciëën kë la piny ba, yen kë rɔt looi cï moc ë Madina. Yen kë cï rɔt looi wek. Yen piɛth yïn ca lec. Wek kɔc daai, wek ca lec, video diɛ̈ ba yen, lɔ raan nɔŋ kɔc bï lueel. Ke ya lueel ke. Raan cɔl Lol Makër. Lol Makër. Wek ca ba muɔ̈th kɔc piny në wedhie. Ka yïn ënda. Ke ya lueel ke. Wek kɔc tɔ̈ aɣeer. Yen ke yak la piŋ acïn kë tɔ̈ thïn. Yïr Ayak Mabor, ee yïr dït mit kɔc piɔ̈ɔ̈th wedhia, ku duɔ̈k kɔc tɔ̈ aɣeer. Raan jam ku lueel ayïr ayï yär. Acïn raan. Ayak kënë Lual Mawut. Ke ka nyic ku baai tënë. Na jɔ yïr de bï riɔ̈ɔ̈k, kɔc kɔ̈k ye lueel na yïr bï riääk, acie yic kënë. Kë ya lueel, ya lueel lɛ̈k luɛi wek kɔckë. Yen wäär ë këde ë piny ke moth abac. Cïn kë, acïn kë tɔ̈. So we yak muɔ̈th lɔ yïr, ë yïr kääc, ya Mabor abɛ̈n miäkdu. Yen miäkdu lɔ, bï wak lor miäkdu aba ŋëm wedhia. Ke miɛt wɔ piɔ̈ɔ̈th wedhia. So ya lueel ku luɛl yen, acïn kë tɔ̈. Amɛth röt abac, we aa yääk piny nɔm ma we ŋëm. Aye ŋɛr amath den mɛth rɔt thïn, ka cïn tɔŋ tɔ̈ den nɔm wɔ. Cäk nyic tɔŋ ye rɔm, ku cïn ka ɣok, ɣok aliu, cï ma nyic wek ken. So yen, aya lueel ku luɛl yen, yïdan ee yïr miäkdu. Ku yak lor ku miäkdu. Yak lor ku miäkdu. Abɔ̈ Juba. Abɔ̈ Juba. Lɛ̈k këda ya Mabor abï yuɛ̈r ka cï yuɛ̈r, bï piŋ thoŋ. Ayuɛ̈r miäk, ëŋa ye wak lor. Na cï yuɛ̈r, ka naŋ yï buk laar Khartoum, wak kɔc cak tɔ̈ belet. Lɔ Khartoum, ku yen man thiɔ̈k, abɔ̈ man ë miäk abï yuɛ̈r. So yen ë pial? Pial, ë yen. Okay, yen ayuɛ̈r ala miäk pɛɛi nïn 14. Ŋa le ren thïn miäk. Ai. Pɛɛi nïn 10 miäk bï wak lor ba ŋëm yadë. Ee yen apiɛth. Yïn cuk lec. Nɔŋ yïn raan dï nɔŋ kë ba mar ku ba këde jat thiëk. Ee yen apiɛth. We ca lec we kɔc daai. Wɔ ba yom miäk köl, aya Mabor ale lor miäk köl. So abɔ̈ Juba. So ku abuk la lor miäk köl. We ca lec. We bï nïn dɔ̈ɔ̈r. Piny ë cuɔl ënë ku dhaman dan ë luɔi thok. We ca ba lec. Goodbye.